D'Lëtzebuerger Vollek ass e Vollek, wat net gär op den Aarm geholl gëtt. Dat mierke mer ëmmer erëm. Mir hunn et villäicht gemierkt do déi leschte Kéier am Kader vum Referendum, awer vun deem wëll ech Iech haut net schwätzen. Wouvun ech Iech haut schwätze wëll, ass dat, wat geschitt ass dës Woch mat der Etüd iwwert d'TVA. Mir hu versicht erkläert ze kréien, dass d'Hausse vun der TVA eigentlech näischt ausgemeet huet, neen, souguer, huet d'Madame Statssekretärin erkläert, dozou geféiert huet, dass d'Präisser erofgaange sinn. Fir wéi naiv kann een dann de Lëtzebuerger an de Lëtzebuerger Konsument hei nach halen? Mir mussen äis dach bewosst sinn, dass déi 2% Hausse op deene meeschte Produiten hei zu Lëtzebuerg och iergendwou hiren Ausdrock fonnt hunn. Entweder huet de Commerçant déi 2% geschléckt oder awer se si verstoppt virugereecht ginn. Dofir ass eng Etüd gemeet ginn, wou een an d'Supermarchéë gaangen ass. An et gëtt selwer zouginn, dass zweeDrëttel vun de Produiten, déi an dëser Etüd berücksichtegt gi sinn, guer net vun där Hausse vun der TVA, well se jo super begënschtegt sinn, berücksichtegt gi sinn. Soumat ass et ganz kloer, dass mer nëmme vun engem klenge Grapp vu Produite schwätzen, déi och nëmmen an der Zäit vum November bis de Februar bewäert gi sinn. Eng Phas, wou mer hei zu Lëtzebuerg Zolden hunn, eng Phas, wou och d'Geschäftsleit, als gutt Geschäftsleit, déi Hausse villäicht guer net viruginn hunn. An elo kréie mer dann erkläert, et ass alles gutt, et ass alles wonnerbar a mir hunn souguer Sue gespuert an der ganzer Geschicht. Fir wéi domm wëlle mer äis dann halen? Mir brauchen nëmmen ze kucken, Äis Bensinnspräisser ginn an d'Lut, am Bausecteur ginn d'Präisser an d'Lut, eppes wat guer net an der Etüd berücksichtegt ginn ass, well et jo éischt am Laf vun dësem Joer beziehungsweise zum Ufank vum nächste Joer kënnt. Äis Autoe si méi deier ginn, äis Frigoe si méi deier ginn. All déi Gidder, déi guer net berücksichtegt gi sinn, déi si méi deier ginn an déi schloe richtig an de Portmonni, zumol an de Portmonni vun deene Familljen, déi net ganz vill Sue verdéngen. Dowéint, wenn äis Regierung esou virumaache wëll, da muss ee sech froe firwat, wat ass de Sënn dobäi? A villäicht ass eng vun deenen Optiounen oder ee vun deene Sënn, firwat se dat esou maachen, dee Grond, dass se einfach vergiesse maache wëllen, dass se virun de Wahle versprach hunn, dass et mat hinne keng Steiererhéijung géif, dass et keng Méibelaaschtung vun de Famillje géif an dass et och keng Hausse vun der TVA géif.